Insze ciepanie cygaretów. Pomniał mi się taki fal. Czerwi mieliśmy już Zasia. Przyszedł gryfny gorki lipiec 2002 roku, tak naisto to nie wszędy był on taki szumny. Kaj, festelnie żgmiało, melała się srogowija we lufcie, a wiatr ci był nikej diosecko-lufcianno trumpejta, kiero Zasia ostawiała pościepowane dachy, połamane strumy, potargane draty od elektryki, większe roztomaj to jeszcze ostuda. Przeca wiatr do kupy ze ulichom poradzą dyćci napochać, wyrobiać, zgłobić ludziom na paskuda, na utropa, jak mało co i w to. Samunos na pniokach tak ze 2 tydnie było bali gryfnie, była cichica, nikej w Egipcie, kaj my byli ze moją Elzą we 72 roku, tak ochica, i że ni w Torymu to i na dekel pizło, i szło bali i hercklekoty, abo i herszak dostać. No ale zaś nie skorzy, w tym lipcu, już chyba 5. roz we Berlinie, od czasu, kiedy te DDR i RFN do kupy poflikowali, zrichtowali dupny tref wszystkich młodzioków, a i starych krachnów też tam szło znojść, kierzy mieli radzi muzyka, co to ją okrzcili techno. A ze całki Europy kludzili się na te love paradę, samotne i fernioki, też i żeniate i wydane, kierzy na porad nie poradzili się od jej starych i babów pyrsknąć na tabalanga, kaj baby firtali blank sagę, jak pumbuczek na świat wycie. Karycyli się też takie, co to ich mianują pendale albo coś ich weletego, a zbije hopy przeblecone za baby ze przyszczopowanymi do batków tymi hopskimi, wiecie co, prawda? Wiele z nich krum cygaretów, piwa i gorzoły smycyli zecza takie chraści do woniano we szpricach albo we pilach. Znaczy się narkotyki. Tym całki fest był ci tak richtig we sobota, ale już o czwartku wszystkie sztreki, wszystkie cugi nafolowane byli tymi, kieże jak no Egipci chcieli się hań tam przykarycyć. Z nimi wszystkimi największą tropa mieli szucmany i cylnery, kierzy brewider sznupali za tymi medykamentoma narkotykoma. Tak ci to już jest i że to, co zakozane, co ludziom naisto szkłodzi, snadno jest dla nas najlepszejsze. Przeca to już znamy i poradzimy genau od samiuśkich jadama jejwy osprawiać. Człowiekowi można idzie wszystko zakozać, a on zoł sam dlosia będzie robił na paskuda. Wszystko idzie na papierze zakozać, ale no na papierze, bo ludziska będą kurzyć jak kurzyli, będą słepać jak słepali, będą woniać i się szpricować jak woniali, jak się szpricowali. Coś ich o tym miarkuje, bo przecież i mój tatulek, kiego ten diosecki rak za hirtuń chycił, do ostatka, do śmierci nie poradził ciepnąć kurzynio cygaretów. Kiejno jego babskie szandary, znaczy się moja mamulka i jego mamulka i starka Klara, nie dali pozór, zamamachili się, wartko chytał beleka jako cygareta i sztraecle i chociaż 2-3 razy musiał się we oknie albo w kaźniku sztachnąć, zdziebko chociaż zakopcić, zasmęcić. To byli cygarety, a ze gorzołom jest jeszcze gorzej. Taki ochlapu śliwok, co by nie godać złotych na ostatku na soli, o bryniolach, tyż nie poradzi ci tego ciepnąć, choby są już bachorami, choby nyrki i leberka miał obcierpane kiźlikami i choby mu się te białe myszy albo insze duper szwancy we śniku, albo i na żywo pokazowali. Przeca nie musza tego genau klerować, boleś każdy mokajsik wele siebie, takich swepoków, takie bezkurcyje, które poradzą babie, dzieckom, ojcom wszystko ze chałupy wykludzić, belejno było co skalić na gorzoła, ciupnąć na machmol, lebo i bryna. No ale kaj tam jeszcze kurzokom i czy ochlapusom do tych całkich piźniętych narkomanów. I że to już jest blank inszość. A my ze moim mniejszym bracikiem Bogusiem, chociaż nie my ujrzyli, co musiał ścierpieć nasz paterek, podwilni kojfnął, napoczli mi zdziebko zawczas też bakać. Wiele razy nachytali mi kloprym kopejścią kwirlokiem, albo koplą po starzyku i tym, co mamulka mieli razinku pod gracą. Nie to jeszcze mamulka prali zawdy tuplowanie, bo ja był starszejszy od bracika i on genau robił to, co i o. A po cygarety lotali my do obudki starego palucha przy samiuśkich zegródkach na krojce, kejsik, a zwiedzieli się o tym dopiero, kiedy my już byli żeniate. Mamulce jej kamrat we werku powiedział, i że kej wrazi do cygaretów poobrzynane pazurska, a my się nie skorzy taką cygaretą sztachnemy, to nam do identu odechce się kurzynią. Mamulka tak ci nam pakslik cygaretów, niebocza, szportków, giewątków, zrych
rychtowali, podciepli tam, kaj my cygarety zawdy mieli przed nią skukane. Jeden, drugi taki pakslik my wykurzyli, a ciepnąć bakanio my tak by tak nie ciepli. I tak ci było, i że kejmie w to spytał, to chłodrzykał, co są kurza tak naisto od zawdy, bo pierwsza moja cygareta wykurzył jak za Zojlą we Józefce, albo można na Kiechowie zalałbym od kopidoła, kiech był kapistrantem za kapelunka szpunara. Bakołek, ażech doszedł do 3 pakietów karmenów każdy dzień. Czemu ja to wszystko wspominam? Te balandrowanie we Berlinie, mojego tatulka, moje kuszynie. Ano, przyszli gody 89 roka. Te gody byli blank insze niż liwońskie lata. Mieliśmy już inszych ludzi, którzy tą naszą Polską reskierowali. Doczkaliśmy się swobody i tej ci wywołanej demokracji. A mnie tak ci napoczął jeden symbol z zatku targać. Nie ze polityki, to nie. I że szło do galot naprać albo przyjęło Filip. Całkie 2 tydnie do ementu przedrzystane. No cygareta za cygaretą, pila za pilą, szprica za szpricą, a tu psinco. Symbole jak targali, tak targają. Ani sylwestrowy rumraj nie wyszło jak przynależy. Istne skoranie boskie. Po 3 królach byliśmy nazór we Chorzowie. I już jak miał deptać do mojego starego zymboka, kiedy ten mój pierun ustał mnie targać. Ustał i ferti. I ani się nie dał pozu, kiedy diosek to był. No okej, ustał, to nie byda komedii wynokił i żeby zymbok sum sznupał, kiedy gis, tak mi do polu i śluz. Od tego czasu szło wszystko wartko. Coś ich grzech się niemocny zrobił, a kole 20 mieliśmy ze kamratoma i ze pierciorką gryfnych freli pójść na balanga. Joch już trochę przyszł ze moją babeczką na krzywe pyski, co by się knet szajdongiem skończyło, to jest ale inkszo poragalo. Dosik i żech nie poradził, by pokobić nic inkszego ino to, co jest festelnie niemocny, we palicy mi się belunce i co by mi wszystkie nie przeciepowali i że cygania jak nojęty, pedziołek był, co ciepia kurzynie od teroska na szlak. Razinku stał przy chałupie kole Lazaretu jeden nowy, aż kibel w 4 hań pakszlik ze moimi cygaretami. Śleciało ze 2 miesiące, 11 kwietnia. Z rańca coś ich mnie ścisło, ta opresa mi się zrobiła we klocie, drug mi poszł festelnie na wierzch. Elza moja praskła mi oba półżytki po szprycy i już w ancugu binże legnął jak się na zofa, co by doczkać aż mi przyjdzie. Za jakieś pół godziny stanął, biera się dyrdać do roboty, zdało mi się już bez imię, ten werk, ta nasza huta kościuszko, byli musieli zawrzyć. Dowocie się pozór, jaki obo jest se wtedy i pta i głupierok za robotą. No to żlejza do werku, a we klocie coroski barzy mnie targo, nie poradza dychać, łykom jedna pila za drugą, takie maluśkie, które wtyko się pod lędzyk, a deptać już dalszy nie poradza. Wrócić się nazo do dom, nie wyjda już przeca na mój 3 sztok, melać na banka, chyba też nie dojna, łowala się na drudze, to ludziska będą medikować i żech naprany albo co, i we tej klocie targo, choby 100 diosków, że godać nie idzie. Coś im mi się zdało i że to już chyba szluz. Przyszła na mnie piska. Byłem razinku na winklu, kole monopolu przy krojce, tegoski jest tam masoż, zicnął jak się na tej mojej tasi, na moim skórzanym koferku, co by doczkać, a że po mojego dyrektora przyjedzie huciany szofer. Zetrwało ze 5 minut, ujrzałem za lękierem naszego Andrzeja Markera, on mnie też uwidział genau, kiedy dyrektor Tadzik wieczorek wylazował ze sini. Wróz mnie wrazili na zadni zic do autoka i wartko pojechali mi do Lazaretu, kaj robiła moja Elza. Łocu człowiek się dopiero na prykolu we Lazarecie, kaj mnie przypli do roztomajtych dingsów, które pokazowali, jeśli jest se dychom, albo ja już blank świtnął. To był mój pierwszy herzschlag. Teroski wszystko musiało melać inaczej. Mój doktor i dyrektor tego Lazaretu kazał mi wybrymzować. Już, że nie mogę chwytać tak wartko obiipta, a werk i ten werk beze mnie zuł nie zawarli w ten szul, bo teroskiego blank henet nie ma, a ja musiał pierunem dawać pozór, co by zaś ta plumpa się nie popśniła. Śleciało poralot i jeszcze 2 moje herzschlagi. Zatem przyszedł rok 2002, tyż czerwień, srogo bala
zalangał kamrata Francika we Wiśle, tydzień niemocy, leżeniowe prikolu, a zatem wykludzili mnie do Ochojca i tam u profesora Wosia przyflostrowali, przysznajdowali mi 5 bypassów i się pozół, to już 11 lat. Ni kurza, ni słepia gorzoły i chcajno powiedzieć, i że jak się człowiek uweźnie, to i cygarety, i gorzoła poradzi ciepnąć, chocia drug da poca ku temu jakiegoś szlagu. No, oby ino het szlagu. A wszystko to skuplowało mi się do kupy, kiech se wspomniał ten fajer we Berlinie. Eugen z Pnioku.